Keterubah nya meri terima kasih besai ngagai madik kitai Patricia Ita au udah ngarang siti jerita ke diberi nama Beserara Ngena Adat Alus. Aaa madik kitai Patricia Ita tu ukai mina sekali tu ngarang tang mayuh udah cherita dikarang iya ba channel Panggau Libau TV. Enggau iya mega diatu udah sah dambi Tan Sri Tun Raja nyadi pengarang tetap ba ruai ditu. Meri pengaga ati ngagai nuan Patricia Itau laban iya bisi pengelandik senentang ngarang cherita lama-lama baka tu. Nyadi Igat seduai endu au endu Jaram diau ba rumah panjai Tinting Maram. Seduai bisi anak bujang enggau anak dara wai. Eki indu diberi nama Endu Menti lalu eki laki diberi nama Wat Jali. Indai Igat ke benama Luya berasai gaga ati meda pengidup anak enggau menantu iya. Enu jauh udah nyamai gari ke suba ne wai udah bisi berinsum kira ke bisi kati nama nya ubah megi meh ari ke dulu suba. Tang nadai sapa nemu ati siku indu sama serumah panjai Seria ke benama Lika ngembuan ati ti jai enggai meda Luya ari kelia. Ketegal Luya jadi enggau Apai Igat ti benama Libang kebuah pia. Nyadi iya ga suba duai au laban sida ke bela berebak-berebak dara nyadi Luya enggau Lika tu tak benung ga dara raya maya nya wai nyadi uhh bujang rumah panjai kira ke Libang tu suba umbas iya penyigat wai iya ga bagas amai gawa au tubuh ga manah rangkal iya ga burak ke diwai sigi diperebut ke bala indu. Lika tu wai puh mai nguntik libang nya wai kadang-kadang ngipa sertai mandi lemai meh ngicha ke berandau. Tang nyuh mua muas ne tadi libang tu nyuh labuh ati ngagai luya. Nya tai ke pedis ati lika nya ari suba nyentuk ke diatu. Nyentuk ke libang tu udah jadi enggau luya udah beranak siku laki siku indu agi meh nyimpan ati dendam pedis ati ngagai indu ke benama luya ke jadi enggau libang nya tadi. Dia deh lika bisi ngembuan dendam nuju sida luya sebilik. Au pengudah duai ke jadi luya tu nguai ngagai bilik libang peka nya ke cerita ke peka nya ke cerita tu tadi. Kiba kanan meh lika ngiga penemu kena iya ngemedis ke sida luya sebilik. Bisi dua hari lika udah datai ari menua ulu bemban. Dia lika tepeda ke libang nurun mandi. Maya nya, umur anak aki Igat baru setaun lebih wai. Igat seduai luya udah dulu nurun mandi ke pendai kin. Nyadi tudah libang udah engkani au engkani bala sida babi, sida serati, manuk meh nya dulu tadi wai nya meh dudi nitih ke pendai kin. Lika laban ke bisi meda libang nurun ke ai kin iya lalu berumban ga nurun nitih ke libang ari rumah. lalu nuju ke engkalan tauka kumai kitai penai. Sebedau lika nurun nitih ke libang dia iya ngunsut tapak jari iya enggau minyak ke dalam butul ti dambi iya ari manang wai. Au nama manang nya manang buak. Au ke ba menua ulu bemandin. Baru ngelengka ke beledi au beledi sabun meh tudah libang nya tadi dia ita ngasai ke tandan berang iya tauka bau iya asai ke bisi dipegai orang. Malik ke belakang dia libang tu tekenyit meda talika. Nai nuan nya tempat tadi pia endu lika ko libang nyadi libang tu ngangau ke endu lika laban lalu bedau belaki wai. Aum meh aku metu wai apai igat laun nuan mandi lemai tu ko lika nanya libang wai. Laun ah. Meda ari angat amai tadi. Nya laun nurun mandi legi tumu mandi ngai ke nyu peluh baru datai derumah ne legi. Pia ko Libang nyaut deka keti nemu nya tanya lika nya tadi. Au agi ngingat ke lika tu tadi dua iya tu tadi bedau belaki wai laban ati iya agi pedis lalu iya deka nguji ngiga chara keni ka ngulih ke Libang nya ari luya. Nya meh kebuah bedau belaki laban ne ka mai ke libang nya suba tu ai. Iya jaku dalam ati sema aku enda ngempu libang orang bukai enda bulih ngempu aku ku ati iya. Nama udah tembu menya mandi tadi libang lalu mulai kediri ke rumah. Nyadi lika ke agi bependai ne tadi bebasu gari seduai mindai iya. Lika ke benung basu gari tadi wai. Tuchum wai au sambil basu gari senang lantang mati iya laban juluk ati iya ke meri libang pemedis udah dikena iya ba tandan bau tauka berang libang ke ditegu inya tadi. Sepi asai nuan libang. Aku pemis ati ka ke nuan suba nadai dikiruh ngagai dek aku suba luya ke jai nya diterima deh. Pia ku telai ati lika wai tuchum kediri mih iya bependai da tadi wai. Au kati deh enda milih luya enti laban luya nya suba wai. Au indu ke mentas mereti bagas bajik menya tadi wai nemu kereja pengawa rumah nemu kereja pengawa betanah menya tadi. Jauh bidang enggau lika tu nyadi lika tu tadi wai jarang mindah ke tanah au kadang-kadang pama bai apai mindai mindah ke tanah legi madah kediri jai mimpi tang betang enda ari buruk nya ke kebuah libang tu tadi enggai nerima lika laban nemu lika ne tadi buruk. Malam nya libang ngasai ke isi iya tak berat sepiak berang iya. Angkat au tudah nyepi berang iya pedis mua sepiak kanan. Libang tadi perlu ke dapur kin ngirup ai. Maya iya ngirup ai ne tadi dia iya tebaka ke bisi tepeda ke aya seorang lalu iya ngasai ke orang bisi nelai iya ba tisi pending iya. Libang oh libang pia ke munyi nyawa orang nya nelai iya wai. Tang tang telai orang nya tadi. Apa pas didinga iya, au tak asai ke dibai angin mansa ari pending kanan pansut ari pending kiba. Palik kiba, palik kanan nadai ga meda orang tadi. Iya ngai mikir utai macam-macam belaba ke nya utai ke ngapa-ngapa ku iya. Iya perlu mulai baru ngagi bilik peninduk seduai bini iya. Tang meh lebuh maya ke nyingkang mulai kediri ke bilik pangking tadi. Dia Libang sekali da agi ngasai ke mua iya au ari mua iya tadi puput ke ribut baka rimbas orang mansa iya laju amai. Utai nya dia nang sigi malam bala ke bukai da tinduk magang-magang bah sapa ke ngelimpas inya tadi deh sapa ke ngerimbas inya tadi nya pikir iya. Gelesi tubuh iya wai mega ngasai ke pegu iya. Bisi ngerenjang-ngerenjang mimin. Nyadi berang iya tunga ke sepiak kanan tadi wai majak berat seberat tengut tetengut nyu pedis pedis wai. Asai ke baru udah nyandik kati nama nya padi seguning sema ku jaku. Nepi baka nya tadi libang nudok kediri bebila besai dia lalu ngambi kandi insap iya au nungkun insap. Dugau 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 sambil ngurut ngurut berang panga sambil ngurut ngurut berang iya empu au ngetat ke pemedis nya tengut tengut. Nadai ga iya siang hari tadi bangat te bisi mai utai berat amai. Tang nama ga berang nya te pedis ku iya ngumbai diri empu salah tinduk nadai ga tinduk tengah hari tadi. Dia iya ka ngerak bini iya lalu iya au minta urut siku nya. Tang enggai gia ngachau siku nya laban igat tadi nusu ba iya neng enggai ke buntau engka ti laun tinduk tadi pia ku ati iya. Maya iya ke duduk bala besai tadi tu ai sambil ngirut kinsap semakau tadi au semakau burung dau ruku tadi sambil nunga lampu temaga au dia ita asai ke bisi meda ayas orang. Pansut ari dalam petang tegayam nya bejalai nuju iya kia. Lelaki peda iya wai usai amai. Iya tebamba tekenyit inya tadi wai. Insap pegai tebeleka laban gaya orang nya tak laju mansang tekan mekuh nerekam iya. Tak sekali engkesap peda iya nadai agi. Nih bendar nepi nempik mua iya wai nyangka inya mimpi tau salah peda. Enda ke nya. Nyi nyu aku ke nyerengat bulu pegu nusi ke kita ija. Emm insap ke lebuh tadi da ambi iya baru peda insap iya padam wai. Ui ku iya nyelai amai utai tu ku iya. Nyadi lengka kitai libang tu tadi diatu kitai pulai ngagai ingat kita lika tadi au enggai meda libang ke jadi enggau luya tadi. Nyadi lika ba bilik sida setak din benung kiruh amai betanggas ke siti anak patung baka engkeramba mit anak patung nya. Nya kachuk iya ngena jarum kepala temaga nya wai au. Nama ngam ba anak patung ke mit tadi achuk iya ba berang mua sepiak kanan wai. Nyadi anak patung nya tadi tu wai bisi ditulis lika nama Labang. Bisi ditulis lika nama Libang. Nya ti ke dachuk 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 nya tadi tu nitih ke ajar duk manang nya meh tadi ti gaga lika nya. Nadai meh orang nemu pengawa lika nya semalam malam nya wai laban apai enggau indai dah tinduk au iya dah sadau din pengawa iya nya. Sepi asai nuan libang. Aku nadai ulih ngempu nuan luya penda meh ulih ngempu nuan. Ko Lika bejaku au munyi orang ke betelai dalam bilik peninduk sadau din. Nyadi tudah Libang au ngasai ke utai nyelai tadi angkat ka tama ke pangking lalu deka ninduk kediri ngetat ke berang iya. Iya nya tadi udah iya ngali kediri sepiak bini iya dia iya tang ngasai ka berang iya wai pedis amai asai kachuk ngena jarum nyilu nyilu asai iya penat. Enti digetil di nadai asai kulit nya tadi weh nempa pemedis iya. Da nya nyata ngasai ke diri empu angat peluh weh tau ngetat ke pemedis malam nya. Enda berasai dini hari dalam kira ke pukul tiga pukul empat pagi ke nya baru Libang ulih ngelelap ke mata. Iya nyunda peluh enda angat agi laban bai penyelap hari ke udah betukar dini hari dalam maya nya. Nyadi. Luyan tadi bini iya nadai meh nemu tudah laki ke pedis berang tadi iya kena ari madah dani iya pagi nya tumu pagi tadi kira pukul empat pagi nya peda iya laki aja enda tinduk au iya ke dani angkat enda lama angkat ke meh lalu meri igat tusu tadi lalu nukar ampin iya. Dua hari bejurut Libang nadai ulih mindah ke tanah kadang-kadang duduk. Kadang-kadang gali enta di ngetat ke berang iya pedis amai-amai mua sepiak kanan. Iya madah agi bini iya ngasuh ngiga manang au ami beliau sereta uhh mabut nama ti ke medis beberang inya ku iya. Udah dubat manang nadai ga berinsur agi ga baka nya tadi. Kira ke bisi gerai enda lama gerai ke sehari da nya pedis baru. Uhh. Sekali tu Libang Raya udu ai iya nyu gali enda dapat angkat agi. Au ngetat ke berang tadi tubuh nyu rujut serujut laban nadai entu bulih makai. Au nyadi bini iya luya tusah bendar ati wai meda laki ke disayau ke nyu nadai daya agi. Nama empat hari tudah Libang nya garing nadai nemu angkat tadi nadai ulih mindah. Malam ke empat enta tadi, Libang mutus ke seput iya. Bala ti sama bisi enggau ngibun dia lalu begau ai anak Libang seduai luya ti benung mekang-mekang amai diasuh luya ibun ibu iya au bilik sepiak laban malam nya Libang nya udah raya amai. Udah nadai meh nya tadi tu ai. Nama malam nya. Sida parlu bintu ke niang Libang au tudah luya tadi ngai ngetu ngetu nyabak wai betati ke anak ke agi biak agi mit betati ke Libang nya nadai ngawa nya ngelama tu tak tumbuh tepedis berang lalu nadai ngejung lalu pemutus seput maya nya alit tudah ti luya tadi tu ai. Empa bendar luya nyabak ke di wai nyu luput tegali merap niang laki iya. Lebuh maya sida ke nyabak lebuh iya ke nadai mutus ke seput malam nya wai. Sinu bendar ati bini iya ke benama Luya wai ooh kedi wai nyabak kedi wai nyawa iya aja deh dinga ba dalam bilik maya nya sebedau bangkai niang bai pasuk uhh keruai. Au ke kurang lebih baka tu munyi leka sabak iya wai dinga kita au aku enda nemu nyunto ke endar tak legi kita ninga ke au. Kasih menuan ambai asi dulu ngejang pegi. Kasih meh aku ambai ditinggal ke nuan kediri. Kasih meh anak tua wai lalu bedau nyepi utai ke nyamai begulai enggau apai ngasih ke penyayau ari apai. Iga ga nuan enda sinu disulu ngenyampat nya ga nuan ninggal kami duai menyanak. Dini mendur kami duai menyanak sangkai. Enti ukai ba berang nuan, ba dada nuan, ba jari, ba kaki nuan, ba mua nuan ambai asi. Dini meh kami menyanak ka telempai perau ditepan aku udah ke patah sengayuh. Pelepa aku sepiak udah ke teberingkas ari berang labuh ke baruh. Nadai meh penyadi kami menyanak tu ila dih asi nuan ga udah danjan lesi nengali ari pulai ke Batang Mandai lalu enda ulih nikal pulai agi. Sunyi meh aku deh wai, nadai orang ngerandau aku agi. Nyempat amai menua nasi ninggal kami du kami nyempat amai menua nasi ninggal kami menyanak kediri ke kitang ke kating nadai alai endur tepanggai agi. Enti baka utai ulih dipinta, nya udah ka aku teminta bai nuan sekali. Ngambi ketua begulai baru ba dunya sebayan din. Tang nadai daya aku ambai asi. Mina ke kapa mulai ke pengingat tua ti begulai sinu aku meda mua anak tua wai ditinggal ke nuan nyu nadai jaku tepadah ke diri enda pulai agi. Pia ku luya wai nyabak au menu mendar nya sambil merap bangkai niang laki iya udah temu nyabak luput baru ga luya nya tadi tu wai bai pemedis eh bai penusah ati iya meh nya tadi tu wai. Bala sida serumah sereta bala kaban belayan ti sama bisi gempuru dia bela sesirut sinu ati wai ninga tudah leka sabak luya. Emm pandak kitai jerita tiga bulan udah niang libang udah nadai mayuh macham meh utai ke didinga sereta ayan ngeregau sida serumah panjai utai ti nyadi. Kekadang tadi maya sabung lemai sida serumah suah baka ke meda libang nurun mandi. Au, baka ke bisi meda semengat niang. Pia mega nurun ku mai sereta nurun berikan au semampai ke bisi keti menya bayas ke niang laki belama entudah luya tadi tu wai. Kekadang aja tadi lebuh maya jauh malam luya tu laban ke nusu ke anak ke igat ke biak tadi laun tinduk. Bisi wai iya ninga serap kaki laki iya bejalai. Ba luar kibung tadi iya sigi nemu nya mih anak takut. Engka laki datai ngabas ngemata sida menyanak meh nya tadi tu ai. Nadai mih orang nemu tadi tu ai semua utai ti nyadi nama utai nganu tudah niang libang tadi au nama utai nyadi ketegal bai ati dengki ati kepapas lika nuju luya. Nama ketawa lekik-lekik Entudah lika ba bilik din wai lantang sereta gaga ati laban juluk ati iya beketu. Enti aku enda ulih ngempu libang, indu bukai nibuh sebut agi sigi enda ulih. Biar sama enda ngempu libang. Pia ke tuju ati lika tadi wai nya mih sanggup nyerara ke lika luya enggau libang tu tadi ngena chara alus. Nya reti tadi tu wai. Emm kira udah beberapa bulan udah nya au sida iya majak mai wai selalu meda semengat niang libang nurun mandi lebuh maya silau-silau lemai. Kekadang tadi sida serumah nyu bisi takut menya mandi ke sungai kin lebuh maya lemai wai meda nyepiak tadi tuai rumah lalu madah ngagai luya ngasuh iya nguji ngambi manang. Au. Ngadu ke utai nya meh. Ngecha ke badu ngayan kediri kasih ke bala nembiak au ka mandi laun lemai takut mandi ke pendai kin laban nyu suah belara suah tepeda ke semangat nyang libang nya tadi. Nama udah manang ke diambi tadi manang pan lalu ngintu sereta maga rumah panjai sida iya. Udah diintu nya baru sida serumah nadai agi meda senera libang. Baka nya meh pun jerita tudah Libang tau lesi ba badi nengali ari ketegal bai ati lika ti pedis sereta dengki meda luya ulih jadi enggau Libang. Laban lika tu suba sigi bisi ati ke Libang nya meh nya tadi meda nyu Libang nyu enda peduli ke iya nyu milih luya suba nya. Nyadi lengka ke kitai niang Libang tadi. Diatu kitai nyu pulai ngagai pengidup luya kemaya hari diatu dau ai pengudah ke lama tinggal kenang laki iya. Nyadi luya bini niang bini niang libang tadi gaga amai ati laban anak iya igat udah besai amai udah bujang raya dau ai sereta nya udah nyadi apai tang enda mukai mukai engka bisi puni meh kini dia da pagi siti. Au jara tu nurun kai. Nyadi tu nyu beberapa taun ke udah tu dewai anak dewai ke igat ke mit tadi nyu udah besai. Udah bebini benama jara. Au udah bisi anak siku. Nyadi bini igat tu tadi ke benama jara nyu teleba wai muka tinchin ke dirasuk duai igat lebuh maya seduai jadi suba sebelum nurun mandi duai. Jara sigi dulu muka tinchin nya lalu dingkah ke ba kutak tinchin au ke ba dalam bilik peninduk seduai igat din. Udah nya tadi jara lalu madah ke entua iya luya lalu deka nurun mandi. Aku mandi dulu indai kala ke mang ngodum dah tinduk. Pia ko bini eh bini igat ko nama jara wai madah ngi entua iya. Au meh mandi meh endu ku iya. Legi makung mata ke mang ngodum nya ba iya duai dah tinduk nya dia. Pia ku luya wai madah ngagai menantu iya. Nama udah nya jara pan lalu nurun ke pendai kin laban ke basu gari sereta mandi. Benung tudah jara mandi au deka nyabun tubuh diri dia jara lalu ngasai ke bisi ninga serap kaki orang. Balik kiba nadai ga. Balik kanan nadai ga. Ai nama tadi tebaka bisi unyi orang mansang ke pendai kitu. Ku iya ga. Maya nya au udah lemai amai wai au bala sida serumah udah mandi magang-magang. Mina igat aja ke suah laun mandi tu ai. Nyadi lebuh maya jara tu deka mulai kediri dia jara asai ke bisi ninga munyi orang nyemerai ba ai ari ili nyin benung nyemerai ngagai iya kulu kia. Au. Iya malik nadai agi meda. Enda nentu ibuh ke nya wai iya ba nyuka pulai. Benung ka pulai ne tadi wai au udah begari semua ka ngambi beledi. Beledi gari ke udah dibasu tadi ka bai pulai. Dia iya meda sepiak beledi nya. Tak bisi kutak tinchin sebaka lalu lalu enggau kutak tinchin aaa keti nya seduai igat jadi suba. Tinchin kawin. Endur nyimpan sebaka tinchin ga sebaka. Dalam ati jara nyangka nya kena bai ari rumah tadi kini kutak cincin nya. Pia ku iya mar ga udah tuai tu ku iya ga. Nama jingkau iya kutak cincin tadi buka iya laban sigi sebaka enggau cincin kawin dua iya tu ai. Meda ke nya tadi jara nadai kakang-kakang cincin nya pen lalu derasuk ke ba jari tunjuk manis iya. Aaa kutak cincin tadi lalu dibai iya pulai derasuk ke ba tunjuk jari iya. Belabuh ari nya meh pengidup Igat seduai bini iya jara berubah wai. Tiap kali Igat nurun ngasu tauka berikan, jara ti tinggal ba rumah malam hari suah amai diundang siku lelaki ti nyau ka sebaka tuchi lalu baka gamal laki iya. Au tubuh baka tubuh laki iya mega tegap. Laki nya dipeda jara ngena gari ti dikena nurun ngasu sereta bisi pantang bechurak bungai terung. Tang jara enda ga mayuh tanya laban iya sigi nemu nya laki iya tu ai. Engka laki iya tumu pulai maya ngasu berikan laban nadai bulih. Ke nya ke nya tadi nya meh tumu pulai. Pia ku jara nya meh narai mayuh tai tanya. Nyadi bisi da lemai siti nya Igat madah kediri deka nurun nimbak enggau bala bakih iya dua iku ke kampung puang kin. Pia ku Igat madah ngagai bini iya au laban iya udah bejanji enggau lebat seduai anding sama deka nimbak malam nya ku iya. Baka selama meh Igat ne tadi wai au nurun ke ari rumah nya malam nya em kira meh tengah tengah malam dia meh jara tadi tekenyit meda laki iya tumu datai lalu ngali kediri sepiak ngimbai iya nya. Nama tinduk meh seduai semalam malam nya wai nan sigi baka melaki bini. Nyadi pagi nya au igat tumu dani angkat nadai dipeda agi enda ga jara tu ngiga iya lengka nya nemu nya laki tadi engkani bala babi bala serati berumah din tu ai. Dia iya meda mua pintu pangking seduai iya tak keresik. Ui tak letak. Bisi mega rau-rau mimin. Lama jara berunding ari ni ke penatai utai nya ku jara. Iya enda nentu ibuh ke nya ambi iya penyapu. Au sapu sapu iya nya tadi. Sambil ke nyapu ne tadi dia diigat tama ari pintu bilik besai meda bini iya nyapu. Bagas amai gedi indai mang tumu enda gedi besapu ku utai. Nama ne nganti tengah hari lagi deh nganti hari nyu tawas agi deh. Pia ku Igat wai. Eeh nadai nemu ah. Engka kaki di malam tadi kini enda deh basu di. Engka nya kini nyu abih belu tanah balih keresik nya dian. Ku Jarang. Eh mapap deh nya. Ni aku bisi pulai malam tadi. Baru datai aku tu. Nama enda meda aku tu baru datai deh. Peda deh jelu ulih aku tu. Ku Igat tu ai sambil mantai ke pelanduk dua iku landak siku enggau munsang siku. Nai amai baru datai deh. Ku Jara nyu bengap bengap degi degi mua pangking dia. Nai nadai aku tu bula ke di baru datai mamai meh aku tu. Peda deh kaki ku tu agi nyu agi belu latak tu. Pia ku Igat wai. Nai enti ti baru datai sapa ke datai malam tadi deh ti ngimbai ngali aku sepiak aku deh. Nama nya sebaka enggau mua di deh. Pia ku Jara wai. Nyadi entua Jara ke benama Luya ne tadi indai Igat nya ninga seduai bekelakar laban indai Jara tu tadi eh laban entua Jara tu tadi ke nama Luya nya deka angkat ke bilik besai kia ngerak anak seduai iya au meng ujang nya tadi. Selabuh ninga seduai ke berandau munyi nya. Ninga nya pia tadi Igat tusah ati, Jara pan tusah ati, Luya pan tusah ati. Luya lalu nemu nama utai nyadi. Emm Jara lalu belabuh nyabak wai tusah ati. Iya ke nyabak tadi wai nyau teduduk duduk wai ba mua pintu pangking seduai Igat. Entua iya luya ninga jara munyi nya pan belabuh tusah ati nemu nama tai nyadi. Apu deh endu enti pia manah kitai anang laun ngambi manang minta manang buak kitu minta peda iya nama utai ke ngachau nuan demalam. Ku entua indu iya wai. Igat ti ninga jara enggau indai luya munyi nya tadi enda nyamai ati. Iya pan lalu ngengkah ke jelu ne tadi betempuan din lalu bebasu jari basu kaki. Au udah iya ngintu diri iya pan lalu undur kili kin ngambi manang buah. Au malam nya manang lalu belian meda nama ti ka ngachau bini ga. Tembu manang buak betenggau au meda tu ilau apan nama semua dia iya madah. Iya nemu nama ti ke ngachau jara nya. Pia mega manang buak tadi baka ke enda pechaya baka ke enda arap utai ke ngachau nya. Ni di gat ji kitu ke duduk semak kitu. Ku manang wai. Igat bini iya bala anak iya tadi enggau luya. Bala duduk nunga manang kia nyadi bala ke bukai ke bisi deruai nadai ngeretik wai laban deka ninga nama ti ko manang nya. Aku deka madah ke nuan igat bini nuan tu udah ditunang bunsu baya ke benama Lanjak. Lebuh nuan ke nurun ngasu malam hari nya. Nyadi bunsu baya ke benama Lanjak sigi bisi datai ngabas bini dei lalu nyadi bini iya menya tadi. Salah bini dei suba laban bisi ngambi siti tinchin dingkah Bujang Lanjak ne tadi semak enggau aaa beledi iya. Tinchin nya mega udah dirasuk ke iya. Pia ku manah buak wai. Ninga nya pia tadi Igat lalu malik ngagai jari bini iya amai bisi tinchin. Peda iya tinchin nya sebaka enggau tinchin kawin seduai iya. Dia jara lalu muka tinchin nya beri agi manang. Nya manang anyum pulai tinchin Bujang Lanjak tadi enggai aku ngena nya. Pia ku Jara wai. Anu aku udah berandau enggau Bunsu Bayan tadi au iya udah selabuh sayau ke nuan. Nya mih iya nyaru diri nyadi laki nuan lalu nempa siti tinchin ti chulin baka tinchin kena seduai jadi suba. Laban di udah ngerasuk tinchin nya ba jari manis di nya reti iya di udah nyadi bini Bujang Lanjak. Puas ka aku berandau enggau iya tadi tang iya sigi ngeletak jaku mati jaku enggai ngelengka ke di endu jara. Di pedara kitai pen iya enggai taja aku madah aku deka nganyu tinchin tu pulai baru enggai meh iya. Pia ku manang nya wai. Au. Belabuh ari nya tadi jara lalu tusah ati tegenung ngenang nasib diri nasib anak enggau laki iya anak indu enggau anak laki iya enggau laki iya empu igat malu dikesayau ke ngelama tu. Igat penyun nadai daya agi enda nemu bejaku agi laban ne chukup sayau ke bini iya sereta ruang bilik ti udah didiri ke seduai ngelama tu. Pia mega indai Igat ke benama Luya seruran sesirut wai nyabak ngenang ke bini Igat ke tuntung penusah baka nya. Enda ulih bebunuh buyu wai. Bunsu baya nya enggai mati mati idup enggai bai betawar betawar. Hari beganti hari, minggu beganti minggu, bulan beganti bulan, tubuh jara nya majak rujut serujut bai kelalu tusah ati ngaih makai. Bulan kedua jara ti baka nya nyu ngujung ke seput iya wai nyu padam nengali hari pulai ke Batang Mandai gin. Nama au iya ke mati tadi ukai mati nama nama wai tang chukup alai iya chukup maya bulan kembung. Janji dalam mimpi, Bujang Lanjak datai deka ngambi jara ke bini iya. Tubuh iya tinggal ba menua kitai ditu tang semengat iya udah diau enggau Bujang Lanjak dalam ai din. Beserara meh jara tadi ari laki ke sayau iya, beserara meh jara tadi ari anak asi iya. Malam ketiga ngun api tudah niang jara. Dia digat bisi ngambi jara mimpi madah ke diri udah diambi Bunsu Baya nyadi ke bini iya. Tinggal meh tudah igat ngidup ke anak iya au sepasang indu laki sepasang siku indu siku laki tinggal ke niang jara laya layu sulai. Bendar migat ngering kediri wai ngambi ulih ngidup ke indai enggau anak iya. Nyau setaun lebih meh tudah jara dia tu wai. Kira ngebisi tiga taun tudah jara nadai agi. Ningal ke igat kediri au dia meh tudah igat ne tadi laban iya nemu anak iya mekang mekang ke nya sigi agi belala pengasih indai. Dia jara tu tadi mutus ati bebini baru jadi enggau lana anak aya miding sama tampung rumah nya tang tunga ke sida kulu kin wai. Begulai meh igat seduai lana baka orang bukai nadai utai ngawa agi nyadi lana tu tadi wai laban ke udah. Beranak siku ga tang laki iya tadi ngilai la indu bukai kira ke janda meh nya tadi. Lana mentas amai enggau anak igat ku ai ooh baka anak diri empu iya ngintu ne tadi lana laban ke nguai ke bilik sida kiya bisi ke ngintu indai iya luya ne tadi igat enggau bala anak ke bukai ne tadi tu ai. Pia mega igat bisi ngasuh manang buak datai kiya baru magar rumah sida iya nangi ke utai ti kala nyadi nyu ngulang baru. Pengudah dipagar keru semengat, pengidup sida igat sebilik nadai nama-nama utai ngawa ti ngachau agi au nyu majak betambah bemanah agi rezeki majak mayuh masuk semasuk tama setama. Kekadang duai ba rumah panjai tu tadi tua udah ngaga utai pemadu manah begulai enggau orang manah jaku tua enggau naka ulih tua begadai tua bejimat. Mansut ke leka jaku. Tang amai ga munyi ke orang tuai. Keti iban tu tadi mensia tu buk amai sama chelum. Bisi mata, bisi idung, bisi mulut, bisi pending. Tang dalam ati siku-siku tu enda ulih melaba wai. Nya mereti iya tadi enti kitai tu udah mujur. Udah tinggi au udah nyu ti nama nya nyu bisi agi pengidup ari orang bukai tu ai. Aaa bisi aja orang ke dengki ati ngai meda kitai tadi ngai meda ulah kitai. Semua pengawa kitai digaga nadai betul nadai ngena bisi aja utai baka nya wai. Nya meh tadi enti kitai au nangi tauka takut orang begedi benji ka kitai ngai meda pencapaian kitai munyi ka jaku kemi hari diatu tu ai. Emm anang kelalu mantai au anang kelalu ngeso anang kelalu mantai ka nya meh tadi kadang kadang pabila orang meda kitai tu contoh kitai ka start bisnes ka berjaya bisi bisi aja pengawa orang bala bukai bala sesepiak bala sida ke bukai ke bukai lagi deka ngujung ngelabuh kitai baka nya ke masalah nya tadi. Tang dunya suba aku enda ngumbai bula amai amai bisi. Udah jadi melaki bini udah beranak betelesak agi meh ulih diserara ngena manang ngena dukun ngena jayau ulih. Aku enda ngumbai bula amai ulih. Ba siti menua aku ngelimpang mimit tu au. Beketu tadi meh kes nya tadi. Indu nya laban ke sida semenua tadi ke duai nadai entu pemisi endar duai ku ngai nyebut dini endur. Yang penting iya ukai ba menua kitai Sarawak. Aku nemu cherita tu ari kaban ku deh. Laki nya tadi laban iya ke baru pulai kereja gawa kapal luar negeri pulai ke menua kia ui kaya ke diwai rumah udah manah gaga kerita udah bisi ke diwai baru siku anak enda tentu tuai enda tentu biak endar. Nyadi sida ke ba menua tadi nyu bela berebut ke laki nya wai nyu nadai ngira laki nya udah nyadi bini orang ke diwai. Nama deh au. Minta ampun aku enti cherita aku tu bisi nyangkut bisi ngemedis ke ati tauka bisi enda nyamai dinga kita. Tang aku enggai enda nusi laban tema cherita kitai betul ngam tema cherita kitai sara ngena da alus. Sida ke ini indu ne tadi wai berengkah gesak ngiga dukun kita nemu menua siti siti bisa bisa dukun wai. Nyu disantet sida iya indu nya tadi wai nyu mati indu nya tadi dinya sida iya pan lalu indu siku nya lalu nyayau laki ne tadi nya. Aaa nama laki ne tadi nyu nyadi beli ne tadi laban udah kena jayau indu nya tadi laki nya pan lalu pulai ke bilik indu nya ninggal ka apai ngindah iya semua kerita duit bisnes apan nama semua lalu pulai ngagai indu nya nyentuk ke diatu ke diwai. Nya. Nya ku madah ke deh. Madah kita semua terutama iya bala indu. Eii enti aku nusi ke utai baka tu ke deh mayuh ti dah nyadi. Ti kitai enggai ke orang madah manah anang nyumpah anang ngeludah anang ngemeli anang ngelanjur madah manah enggai enggai laban lelaki tu tadi apabila iya ditulak secara jai jai meh ku aku tu tadi wai nyau ngemeli. Nyu ngelanjur, nyu menghina deh. Nadai kami nemu jadi ngudi kerja di kerja tu gamal enda jai, gamal di enda sigat, di chelum. Wah nang ke nya kitai laban siku-siku kitai enda nemu deh wai. Iya bansa-bansa aaa kati menya bansa bukai taja pen kitai tu tadi tulak orang tapi orang ke bansa bukai bisi ngibun penemu dia ne nuntut lagi. Udah nyadi ngai bula ke kita aku ke deh wai. Au udah nyadi. Ketegal nulak lelaki nya suba laban ke indu nya suba baru ami sekul form lima meh sia bajik burak ke di nyadi orang ke nanya sida nya suba kira ku dah lanjur amai meh nya udah 40 lebih umur wai laban suba agi betanya tanya deh datai meh laki tu tadi laban gawa agi menua kiya. Mai bala bakih ke sama enggau kereja malam nya. Tama ngagai bilik indu nya berandau ngapai nginda iya deka nanya indu nya ke bini. Enggai mih indu nya tadi orang ke udah baru ambis sekul orang ke bajik orang ke dara. Ni reka ke laki ke nyu bisi nyu udah keti menya 40 lebih baka nya tentu ngiga ke baju bujang. Baka nya ke cherita nya tadi. Nama indu nya tadi laban ngasai ke diri empu bisi sekul bajik. Macham meh jaku iya tadi nadai nemu ba belaki kita nya gawa tu gawa nya ku iya. Au aku ngintu nyadi terus aku nyebut tu ngai ketemu deh tak ku ngai enda nusi ami kita nemu bekeni kisah iya. Meda nya pia tadi laki nya tadi pulai meh sida iya sekaban iya tadi mai ati ke pedis indu nya ke di wai nyu ngeludah muru sida iya pulai. Au pulai. Laki nya madah ke tu ngagai apai indai indu nya. Meri kita berunding maya meri anak ti berunding ti iya ngiga laki bujang. Bedau tentu nya bisi kerja tetap duit simpan anang tegal ka ke sigat aja. Aku tu tadi laban sigi nya maya aruh tau bebini kerja udah ga bisi. Kira ke tetap meh tu. Nyadi pegila aku datai baru aya. Pegila baru mutus ke enti anak di enggai nadai ku enggau meh nya. Pia ku laki nya wai. Laban apai nginih indu nya sigi tak manah. Au dau ku raja nya tadi pulai meh sida iya semalam ngena kerita ke atas kin. Malam nya mai malam siti nya datai baru. Au. Nanya baka selama dah denah kopi indu ne tadi wai redu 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 mua ke wai laban sigi tenggai deh wai. Nanya laki nya tadi. Kati ke runding deh wai ko laki nya wai. Nama deh bedau bisi ati ka belaki kini. Pia ko laki nya nama deh nadai ati ka aku. Pia ko laki nya wai. Asai ga kitai baka malam kemari dah teburu indu nya deludah indu nya ninyo jaku jai enggai datai ke baru ne wai tang laki nya datai ke baru malam nya. Indu nya enda nyaut baka selama sigi enggai. Enggai ne tadi enggau jaku jai meh nya tadi tu wai nyu muru ngasuh pulai. Emm meda nya pia tadi madah meh laki nya tadi. Enti pia au meh ku laki nya. Nadai meh kami datai kitu agi dah nemu baka ni pemutus jaku dei endu. Udah temu ke ni pemutus jaku dei wai. Aya ibu minta ampun ti nyema kami tu dua malam tu bejarit tu datai ke rumah kita kitu. Ku laki nya wai. Bala bakih ke enggau tadi bala nadai memunyi nya bala sama sida kereja. Emm angkat magang meh nya laban nya ka pulai. Nyadi laki enti ari dudi angkat dudi sekali. Iya nembu kai kopi iya. Udah nembu kai kopi ne tadi nemu kita aaa perecha nemu kita perecha wai. Perecha tu tadi reti iya kain tulang mit ke dibai kitai ba kuchek kita ngelap peluh kiba kanan. Ke nya nya tadi bai kitai mindah kiba kanan. Sebedau iya angkat tadi iya lalu mansut ke perecha iya ari kuchek baju iya. Eih angat meh bilik kita tu aya, ku iya. Iya pan lalu bepuput ngena perecha tadi tu ai. Ooh bisi ngempat ngelima ngenam ngenujuh kali iya miau ke perecha tadi baru iya angkat deka pansut ari rumah nya tadi bilik nya. Nemu kita wai nama utai nyadi. Maya iya ke angkat deka mansut kediri ari bilik ne tadi indu ke tanya sida ke duduk meh pangking tadi wai palu angkat alu kechit alu belanda kedi wai alu enggau sabai sabak ngentun jari laki nya baru ngasuh duduk ngai ngasuh laki nya ninggal ke iya anak pansut ari bilik tu ti dipansut aku tu baik dei ku iya biar kini kini pagi aku nitih ke dei ku iya anak pansut dei ku iya. Nya idup deh. Apai enggau indai tadi wai nyu tebelenga nyu rangap-rangap. Di nemu tai udah bih kena orang ngirup ke diwai aja gayung dia. Ni nya tumpu ba ari indu ne tadi wai kena kaki tadi. Laki nya pun lalu ngetu ga. Iya perlu merening mua indu nya lalu megai jari indu nya. Nai ti dina ngasuh aku mupuk enda aku mupuk sulu duduk ga aku. Ku laki nya wai. Iya perlu duduk. Indu nya perlu duduk sambil megai jari iya lalu duduk ngimbai sepiak iya. Indai, apai. Aku mutus ati deka jadi enggau laki tu. Tu meh laki giga aku ngelama tu. Aa ninga nya tadi bala bakih ke pansut dulu tadi perlu tama baru magang-magang pia nentu ke utai nya. Hahaha. Nya nemu kita kena keni ke cherita nya ke batang bendar iya. Nemu kita ulih kita nangkap cherita tu kakun tadi. Nya nya iya tadi ku madah kita. Udah nyadi. Kala nyadi. Mayuh udah nyadi. Aku kai bula-bula mata ku empu udah meda, pending ku empu udah ninga. Mayuh orang enggau ku begulai udah nyadi. Nyadi laki nya tadi bala ke enggau gawa tadi bisi bala indun au orang ke nemu ngadu utai baka nya. Nyih nadai ngemedis ni nya eh lama agi kebira sema ku jaku. Nama diatu nadai temu rita agi laban indu nya pulai agi menua laki nya kin. Enda nemu aku nadai ga nanya bala sida iya betemu pulai gawai tu hari nya. Dan nya meh cerita selalu tusi sema kami ke dih wai. Nya aku selalu ngajar bala kaban indu aku ngajar bala anak madik ku ke indu indu. Enggai pen kitai ke orang anang jai jaku. Au anang nyumpah anang ngelanyai ke orang padah manah ti enggai padah enggai baka nya duai. Ooh nama nya lebih jauh meh ngelimpang nyuka sejam aku nusi kitai bah. Umas nya. Ki ko anak ti ku tadi deka nampung siti agi ku tu cherita ke nyadi ba tunga endur aku sekul suba. Tunga merudi kin bisi cherita ga nya din sama baka tu ka cherita nya au. Ngan nyadi jauh amai aku tu ngelimpang ka kitai enti bisi hari ila. Baru kitai betunga berandau baru nang irau di nya meh tadi ku madah kita. Anang irau pama duduk di ruai Tan Sri Tuan Raja sigi bisi enda nemu amih ambis cherita. Aku bisi siti jerita ga nya au tusi ka bala kami. Sida iya ke suba ngulih ke indu ngena pengaruh tauka jayau jayau meh tadi tu ai. Udok merung nanga linai. Nya icek udah ninga nya kita wai kala ninga utai nya kita wai. Enda kala eii tunga kami ke beramkit lumur satu nya eii ila meku nusi kitai au bah nyajar aku wah amai ku tu ngelimpang ka kitai. Nyajar aku nya bujang pegari au ari Pangau Libau tauka Tan Sri Tun Raja. Terima kasih terus ke support channel tu. Au anang leju wai anang bansu datai belama beruai Tan Sri Tuan Raja. Terima kasih ke sukung kita ngajar aku. Bye bye.